Le vawizan Pathien lunginsietna zarin hun ṭha hun lawmhai zuk hei nei nawk a, Ṭhalai Week a zan thumnahai hmang thei dingin Pathienin ei hringnahai mi hei thla pek leiin a hmasan ei Pathien chunga ei lawmthu ei hang hril a nih. Le hi ei ṭhalai hotuhaiin chanvo hlu tak el pe an mi hei pek a. Iemani takin ka hung phut hlim khan mikhuol dukna ka nei a. Hi ka mikhuol dukna chu ieng dang lei ni loin, group-a hai khan ei ṭhang ve zing a, ka hei ti a. An le khan group list-a ka hming ka hmu naw a, ka zuk insuk mikhuol met a. Ka tlung char chun ṭhalai chairman le hi ei pro pastor Pu Samuel ka hei susal nghal a. Tu thua ka hming hi in pei dawk am a na ka ti a. An ranga in ranga an hung siem ṭha nawk a kha tuhin chu kan suk mikhuol nawk ta naw nih ti kha ka hei hril hmasa a. Chun headquarter Christian Ṭhalai Pawl ei ni leiin biel tin, hmun tin, ram tina ṭhalai pawlhai entawn tlak ei ni hi a poimaw khawp el a. Hi group pali nei hang inṭhe a. Hi Ṭhalai Week ei hang inkhawm a, hi Presbytery ṭhenkhat lem chu ṭhalai conference ang hlawl ding a nih, a ni naw, a ni naw met khawm a ni naw, a ni tawp el a nih. Chuleiin chun ei biel hran hrana haiin ei hung entawn ding cheu a ni lei hin, nun dana hai le ṭang dana hai, ṭawng dana hai, ringtu Krista ta dinga ṭhalai ei ni angin, fimkhur takin ei nunhai hmang ei ta. Hi keini khawm Pro Pastor 14 le Pastor pahni le training kan bei thlek thlek a na khi Bible College-a. Tuta kar lem chu music kan inchuk a na. Vawizana Omega Group hai kha zan dang chu ka hriet naw a, zan dang chu hmun danga kan inkhawm, hi Bible College chapel-a kan inkhawm a. Vawizana special number ei hang nei hai dam kha ei pro pastor hai kha introduction an nei lai chu kei chu music inhnik lo ka nih. Kei chu kan hnik bek naw ti pawl khan ni nuoi la na. A na chu ni thum vel, ni li vel kan hang inchuk a. In hung sak char a, inthawk khan chu Christian hla bu an lo phet a, modulator khan lo check nghal ning a tih. Ei fimkhur hle ngai a ti kha. Ei pro pastor hai a ṭhen lem kha chu bass an lo thaw a ri le kha ral kang inthawkin kei en a. In sak suol kek chun an dik nawna khan hung man chat chat ding an ta ti kha ka la hei hril vat a nih. Le vawizan thupui pekin ei um a, chu chu khuo le tui ṭha chu mani chanpuol hre a, midanghai chanpuol inza pek mi a ni a, mihai harsatna ngaitu sut a, hrethimpuia hmangaitu a ni ding a nih ti kha a thupui a ni a. Point pathum pekin ei um a, a ṭul a ni chun point pakhatna le pahnina kha ei kei kawp ding a nih. Le hi poimaw khawp el a, tukuma ei subject khuo le tui ṭha ti hi zani hai khawm khan ei lo ngaithlak ta a. Samari mi ṭha ti hai ang dam, a ṭul ang ang subject le inzulin ei ṭhuoitu ditum tak tak hai khan an lo hril ta in kei hriet a. Vawizana mi khawm hi kha ngai hle khan a hung inzul deu vawng ding a nih. Ei ṭantu khan ṭawngṭaina le a mi ṭawngṭai pek ta lei khan a hranin ka ṭawngṭai hran pa ta naw ding a nih ti kha kei hril a nih. Hmasa takin Pathien thu lei suklang ka tih. Isai bung 1-na chang 13-na le 14-na hei tiem ka tih. 11-a inthawk khawmin a poimaw ṭan vawng a chu a sei taluo ding a ni leiin a ṭul ang dungzuiin ei hril sa lem ding a nih. Isai bung 1-na chang 13-a inthawka 14-na, 13 le 14-na ka tiem ei tih. Thilpek mei mei hai chu hung chawi ta naw ro, thil rim inhnik khawm chu ka ta dingin thil tirdakum a nih. Thla thar dam, chawlni dam, inkhawmpuia infiel khawm dam mei mei chu ka ngai thei naw tawp el, khawhlona mei mei a nih. Inkhawm ropui tak hai khawm hi, in thla thar hai le in hunbi nei ruoiṭhe hai chu ka lungril chun a theida a nih. Ka ta dinga thil hnawksak a nih, tuor ka nghawk ta a nih. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Amen. Le hi tuta Pathien thu ei hang tiem lang khan, khuo le tui ṭha chun mani chanpuol a hriet ding a nih ti a ni a. Chun a chanpuol a hriet chau ni lovin, midanghai chanpuol inza pek mi, hre a inza pek mi ding a nih ti ni bawk a, mihai harsatna ngaitu sut, hrethimpuia hmangaitu a ni ding a nih ti kha ni bawk a nih. Vawizana inchuk dinga hin khuo le tui ṭha ti hi inzawm tlat a umin ka hriet a. Chu chu pahni in hang ṭhe inla, pakhat chu ei subject-in a tin zawna hnuoia khuo le tui ṭha ei nina, ei chengna rama khuo le tui ṭha a ni a. Chun pahnina chun ringtu piengthar ei nina le inzawma van khuo le tui ei nina hi an zawm tlatin ka hriet a. Hnuoia hin, ei chengna rama hin, khuo le tui ṭha indik tak ni thei lo, mihai ta dinga hnawksak ni zing zing chu van khuo le tui ṭha hi chu a ni thei ring a um bek bek naw nih. Chuleiin chun hienghai hi an zawm tlat niin keima chun ka hmu a. Chuleiin chun a point pakhatna le besan chun mihai chanpuol, midanghai chanpuol a hriet ding a nih. Tulai tam tak ei ram ei hang en a. Entirna mei mei dingin, tar pension ti hai ang dam. Pitarhai ta dinga, upa tienga, tarhai ta dinga, sawrkarin a pek ni sing si a. Tleirawl fut fut, la ṭhalai fut fut, la hrat fut fut a, tar pension la khawm hi vawizan hin ei um miel dim ka hriet nawh. Ei lo um pal a chun ching tam bek bek chi chu ni dal thei a. Chuong ang chu, upahai chan ding bika um mi chanpuol, mani a lo insukbit, lo invur. Annawleh, hi ei khawtlanga ei hmu hnei thei taka dingin, job card ti hai ang dam, hmun ṭhenkhathai hin chu fel le fai tak takin, a changtu ding tak le a dongtu ding takhaiin an dong zing laiin, khuo ṭhenkhat le hmun ṭhenkhata chu a ṭhuoitu le a hotu deuhaiin insukpawngnan, insukhausaknan an hmang bawk a nih. Hienghai hi awl deua eini nakawr le ei mita ei zuk hmu el thei ding, example pahni ei zuk lak chau a nih a. Tam tak um a tih, ei vawizan hin hril seng naw mei nih. A ieng po khawm ni sien la. Mi ṭhenkhat chun, khanghai chau kha ni lovin, Pathien chanpuol chen khawm la a, inru pek a, mani lo insukbit ei um sa bawk a nih, a pawi em em el a nih. Hienghai ṭhalaihan ei thaw tam lo ding le ei ching tam lo ding ni bawk a tih. Bible hai khawm hmun ṭhenkhat khatin ei hmu a, mani chanpuol lo ding lo them ti hai khawm hi. Bible-a chun Anani le Safira hai khawm suklangin a um a. An ram zawrna chungchang thua khan Peter hlem an tum a, Pathien hlem an tum chun an nunna a thap pha a nih. An hringna an chan a nih. Tam tak ṭhalai, piengthar ta inti si, annawleh khuo le tuia khawm ni raw se, kohran member piengthar ta inti si a. Testimony mumal khawm nei lo. Lal Isu Kristan testimony a pawm pek khawm ringhlel ding khawpa um tam tak khawsunga khawmin ei um ring a um a nih. Chuleiin chun khuo le tui ṭha ni ding chun mani chanpuol indik tak chu mi'n a hriet ding a nih a. A hriet el khela chun midanghai chanpuol chu a kei hek ding a ni naw a. Chun mi tu khawmin ṭhuoitu ni a nuom chun thil ṭha a thaw nuom a nih ti ni bawk a. Thil ṭha thaw dinga ṭhuoitu mi ni zing si chun midanghai chanpuol kei hek amanih, midanghai chanpuol an hriet naw le la lo la hek amanih ti hai khawm hi ṭhuoitu chun ei thaw ngai ding a ni naw nih. Zakai chu ei hang en a, theichang kuonga a kai kha testimony a la ni naw reng reng a nih. Isu Krista le an intuok a, Krista chun, Krista le an hang inhmu phing chun, a sum zat ve, pasiehai kawla pek dam, annawleh tu sum khawm a lo hlep ruk a lo ni khawmin, midang chan ding a lo lak a ni khawmin, a let liin rul nawk ka tih. Testimony an dik em em el Zakai testimony kha. Chuleiin chun Isu Krista khawmin Zakai testimony kha a pawmpui thlap a nih. Khuo le tui ṭha ni ding chun ei testimony hi Lal Isu'n a mi pawmpui ve ngai a ta. Midang chanpuol hre a, mani chanpuol hre a, midang chanpuol khawm hre sa bawk a, inza pek mihai chu ei testimony khawmin Lalpa'n a mi hrietpui a poimaw a nih. A ni a ngai a ni bawk a nih. Chuleiin chun roreltu ei ni changa, annawleh roreltu kher a ni nawh, ringtu ei nina le inzawn khawm ni raw se. Ei chanpuolhai chu ei hriet tlat dingin a poimaw a nih. Chu chu point hmasain ei hril kha a ni a. Chun ei thupui le inzawm lo bet amiruokchu nakie le la hung kei zawm ka ta, ṭhalai ei ni leiin. A ṭhen tam tak ṭhalai chu ei umna hmuna hin fel em em a inlang si, ei chengna kohrana ṭhalai Pathien ṭi em em a inlang si, hmun hran ram dang ei suok pha pha le hin, ei ṭhalai mizie hi a bohmang amanih, a inhmang hlak amanih tiin ka hmu hlak a ni chu. Iemani a ka tia, ka ngaituo a. Hi Bible-a khawm hin Sadrak, Mesak, Abednego hai khawm hei en a, Daniel hai khawm kha Juda rama um an ni a. Juda rama um ni si kha Babylon-in salin a ṭhuoi. Ramri pelin, Juda ramri pelin Babylon ram dia sala ṭhuoiin an um a nih. Amiruokchu an umna ram kha a boundary pel hai sien la khawm sala ṭhuoia an umna hmuna khan Pathien ringtu an nina kha an la sukhring char char a nih. Ramri pelin an ringna a themchang naw reng reng el a nih. Lal uain le fak ṭha ṭha haia khan insuk naw an tum naw reng reng a nih. Ei entawn dingin a poimaw hlein ka hriet. Ṭhalai tam tak el, annawleh eini khawm ni inla, eini ka tina a ni naw a. A ṭhen chu ei khawsung ramri ei hang pel char a, khaw dang ei hang lut a. Hi hi chu Krista ta dinga ṭhalai ei ti pa, ei ti nu kha chu ang ta naw de aw ti ding khawpin ei nungchang hi ramri ei pel charin ei danglam a nih. A ṭhen chu vairama hai ei fe thlak a. Vairam ei tlung char chun, a vaihai le indang bek bek loa nungchang zuk suk danglam ngal khawm ei um hlak bawk a nih. Ramri pel dawl zo lo ṭhalai ei ni hi ṭi a um khawp el a. Chun ṭhalai sunga khawm ni raw se. Fel em em a inlang ni si, inthlangna sum le pai kawltu'n zuk hmang char a. A ṭhen lem chu sum le pai khawm kawl thei mumal loa, audit thei mumal lo ṭhalai khawm an um a ni chu, hmun ṭhenkhata hai chun. Sum le pai khawm zuk kawl thei hlawl lo ṭhalai. Ramri zuk pela, zuk bo hmang el. Annawleh Krista ta dinga ṭhalai ni sia zuk hnungtawl nghal ramri pel khawm dawl zo lo ṭhalai ni pal ei ti ti hi inlau um khawp el ti chu ka la hei bel sa zawk a nih. Hi, tuta ei topic-in a hril ang khan, midang chanpuolhai chu ei inza pek ding a nih. Mani chan le mani ta naw hi chu ei them lo poimaw hle a tih. Chun, thil beisei nei leia thil ṭha thaw khawm a um hlak a ta. Amiruokchu, ṭhuoitu beisei sia, mihai chanpuol lo themral hai kha chu khuo le tui ṭha tak tak ni thei naw ni hai, ti kha point pakhatna le point pahnina in a tin zawn a ni a. A point pahnina le inzul chun Philippi lekhathawna mi a suklang a. Philippi hai hi vangneina tak an nei a. Hi Philippi khuo hi Rom sawrkar citizenship nei, khuo le tui nina nei an ni nih. Rom sawrkar khuo le tui nina nei chu an ta ding chun uongpui tham, insungpui tham a ni zing lai chun, tirko Paula chun, kha Rom sawrkar khuo le tui an nina kha dit tawk el loin, van khuo le tui an nina kha nei sa hai sien la ti kha tirko Paula'n a ditsak em em a nih. Khawsunga hin khuo le tui ṭha nia inzo el thei a ni bawk a. Amiruokchu van khuo le tui ni hi eini khawm ei chel sa zing a poimaw, ei ni sa zing a poimaw hle a nih ti kha ei hang hril sa bawk a nih. Chun a point pathumna chun hang lut nawk ei ta. Deuteronomy bung 10-na chang 18-na chun, pa nei nawhai le hmeithaihai chu fel takin rorel pek hlak a, ram dang mihai chu fak ding le silfen pein hmangai hlak ti a ni bawk a nih. Khuo le tui ṭha chu fahrahai a hmangai ding a nih. Hmeithaihai a lunginsiet ding a nih. Thuthlung Hlui po po ei en a. Thuthlung Hlui po po hin Pathien hi fahrahai, hmeithaihai, mi hnuoihnunghai Pathien a nina hi tam taka hmu ding le suklangin a um a nih. Nakie ta Isai ziek ei hang suklang khawm kha ei en chun, Israel ram kha rambung pahniin an inṭhe a, ti kha Isai ziek a inchuk a. Kha a inṭhe khan hmar tieng le sim tieng umin rambung hran hrana lal hran hran neiin ro an inrel a. Chutaka an buoipui tak chu iem a na an ti chun an fel nawna tak le an tling nawna chu iem a na. Pakhatna chun hmeithaihai an nek sawr a, fahrahai an hmusit a, ram dang mihai an nek sawr bawk a nih. A thiem lem thiem naw an inchangtir a, thisen insuna leiin tam tak fahrain an siem sa bawk a nih. Chu chu an buoina a ni chu. Chu chu a tlung ding hi Lalpan an lau bek bek leiin Deuteronomy hi va bu hmasa tienga, Deuteronomy bung 10-na chang 18-na chun, pa nei nawhai le hmeithaihai chu fel takin rorel pek ro. Chun ram dang mi a ti hi, hmun dang deia ram dang mi ni loin, Israel hnam ni chi lo, amiruokchu Israelhai laia cheng ve, an sakhuo danhai ser le sanghai lo zawm ve, ana chu Juda hnam ni lo, khang ang ram dang mihai khawm kha in nek sawr ding le in sideline ding a ni naw hrim hrim a nih. A san chu Exodus zieka khan ei en chun, Pathienin Mosie kuoma Sinai tlanga inthoka dan a pek, an inṭhuoi dan ding, thlaler rama an um dan ding po po kha dan a pek vawng a nih. Uiretna chungchang khawm ni raw se, a chi dang dang, nau le pa kar khawm ni raw se, Sabbath inser chungchang ni raw se, chi tin tam tak el dan a pek a nih. Ana chu, thlalera khan an hang inzin a, hun sawt tak el thlalera inzin an ni leiin, ṭhanghlui tam tak el kha thlalera khan an boral a nih. Kanan ram hluo dinga umhai kha chu ṭhangthar an hung ni ta chu. A ṭhen chu thlalera pieng dam an ni ta chu. Chuleiin chun Kanan ram kha zuk lut el ding an ni ta lei khan Deuteronomy-a khan danhai kha, hi va Exodus-a dan Mosie hmanga Lalpan a lo pekhai popo kha inhrilhriet thar nawkna Deuteronomy hin dan an inhrilhriet thar nawk a nih. Inhrilhriet a ngaina san chu ieng lei am a na ei ti chun chu, a hre hmasahai, a first listener ei ti diem, a lo ngai hmasahai kha thlalera khan an bohmang vawng a nih. Chuleiin chun ṭhangthar an hung ni ta lei khan, kha Lalpan dan a pek, farahai, annawleh hmeithaihai khawm ni raw se, hmangai taka enkawl ding ti a lo pekhai popo kha ṭhangtharin an hriet ta naw lei khan, Deuteronomy zoa chu Joshua an hung lut khan chu Kanan ram an lut ta ding a ni lei khan, Kanan ram an lut hma khan dan kha an in-revise nawk a ni chu. Chuleiin chun Exodus-a dan tam tak le Deuteronomy-a dan, Leviticus-a dan tam tak le Deuteronomy-a dan, Numbers-a mi danhai le Deuteronomy-a dan, kha khan tam tak Deuteronomy-a khan inhrilhriet thar nawkna an nei nawk a nih. Chutaka poimaw em em chu iem a na ei ti chun bung 10-na chang 18, ei subject buna tin zawn tak. Pa nei nawhai le hmeithaihai chu fel takin rorel pek ro. In nek sawr ding a ni naw nih. In sie hran ding a ni naw nih, ti a ni a. Ram dang mihai khawm fak ding le silfen in pek ding a nih. Hmangai takin in enkai ding a nih, tia Deuteronomy-a Lalpan a lo inchuktir chu. Hi va lalhai an hung nei a. Hun tam tak a lo fe ta. An zawm dik zo ta naw nih. An zawm dik naw a, Pathien a lung a sen em em a nih. A thiem lem thiem naw an hung inchangtir ta pei a. Hi taka Kanan ram an lut hmaa dan peka um popo kha mumal poin an nuna hin a zawm dik ta naw reng reng a nih. A hming chun thla thar dam, annawleh thil pekhai dam chu an la pek a, chu chu Pathien kawla an la pek a nih. Chun thil rim inhnikhai khawm an chawi a, khanghai popo kha Lalpa chun ka ta dingin tirdak um a nih ti chu. Thawlawmhai an la thaw. Inthawina inhlanhai an thaw. A rengin Sabbath khawm chun lan ser. Amiruokchu Lalpa ta dingin khanghai kha tirdak um a ni chu. Iem a na tirdak um bek bekna san, thaw lo an nei a nih tina a nih. Thaw lo an nei chu iem a na, an thaw ṭhel chu. Hi taka Deuteronomy-a a pek, a i pek, pa nei nawhai an nek sawr a ni chu. Chun, hmeithaihai an hmusit, farahai an sir de. Ram dang mi anni ram, anni sunga chenghai sira an hnawl bawk a. Khang popo lei khan Pathien lung a awi ta naw a. An thei tawp le, an thil nei popo le, an ro popoin Lalpa suklungawi an tum a chu Lalpan a lawm nawh. In inthawina zozaihai khawm hi ka ta ding chun lung in, ka luk suokna zo khawp zo a nih. Ka luk a suok zo ta. In thla tharhai khawm ka luk a suok zo ta. Iengkhawm ka hmu bula in hung chawi ta naw ro. Ka biekin in hung sung tul lai hung sir dingin duinam a phut cheu a. Hung sir khawm hung sir ta naw ro a ti a nih Lalpan. A tina san chu ieng dang lei a ni nawh. Mosie dana Sabbath lo inser le inthawinahai kha Lalpan a theida tak a ni naw a nih. A theida tak a pek ngawi ngawi el, fara hmeithai nek sawra umhai popo kha chawi lien ro, enkawl ṭha ro ti kha Pathien thupek kha an zawm dik naw a nih. An zawm dik naw peiin thisen insuna hung suok a, an rengin Hmartieng lalram kha Assyrian a hung lak fai a, salin an fe a, an indar zo vawng a nih. Simtieng lalram Juda khawm Babylon-in salin a hung man a. Kum 70 Babylon-a salin an intang pha a nih. Khang popo kha Lalpa lungsenna an tawk lei laia pakhat chu pa nei nawhai le farahai an nek sawr lei a nih ti kha ei hang hril a nih. A rengin hang khai khawm ei tih. Khuo le tui ṭha ni ding chun mani chan indik taka, mani chanvo ding anga inlang chu indik taka la a, midanghai chanvo ding le an ta ding awma inlang popo kha chu midanghai kuta pek dawk. Sum le pai thil khawm ni raw se, a ieng ieng khawm ni raw se, i ta lo ding them midanghai chau a ni nawh. Pathien ta dinghai khawm, Pathien ta ding khawm hi tam takin ei fak ruk a nih, ei them a nih, sum le pai khawm ni raw se. Khanghai kha ei fimkhur em em a ngai a nih. Tam tak el ei ngaidan chun midanghai chanpuol la peka insukvurhai hi malsawmna dawng am an ni aw ei ti a. Zuruihai hi, Mi suol an nih ei ti bawk hlak a nih. Zuruihai chu suol em emin ei ngai a, zurui hi ka promote-na ni chuong naw nih. Zuruihai suol em em le kohrana tling lo le tlak loin ei hmu a. Midanghai chanpuol ding la a lo insukvurhai chu malsawmna dawng angin ei thlir nawk kuk hlak a nih. Khawm chu a thlirtuhai khawm ei indik zo naw tina a ni, khawlam a ni chu. Ana chu ei hriet tlat ding chu a ni ngei, zurui chu a ṭha nawh. Zuruihai chun mani pawi an hril a, an ta dinga pawi an thaw a. Midanghai chan la a insukvurhai chu midanghai pawi an them a nih ti kha, khuo le tuihai pawi an them sa a nih ti kha ei hriet sa ngai a nih. Chuleiin chun midang chanpuol lak pek chu thil pawi tak, khuo le tui ṭha ni thei lo ding a nih. Politics level-a khawm ni raw se. Mi'n politics an inkhel a ni chun, mihai ta dingin ṭhatna dingin an inkhel hlak a nih. Abraham Lincoln-in politics an khel a ni chun chu, iem a ra suok a ei ti chun, Negro saltanghai po po zalenna an tlun tlat a ni chu. A nunna chun a tuor pha ngei a. Amiruokchu mi'n zalenna an hmu pha a nih. India rama ṭhuoitu ngei Mahatma Gandhi khawmin politics a khel chun mi ta dingin a khel a, India ramin zalenna a hmu a nih. Eini han politics ei khel ei ti khawm ei phingpuia ding char ei khel a nih. Eini ram sunga politics inkhel ti chu a politics ei khel phak naw. Phingpui politics a ni ei khel. Midanghai chan fak, ram mipuihai chan fak, midanghai chanpuol lak pek ti hi ei politics level phak tawk char. A ṭha tak tak um an ti kha ngai kha ka hril nawh. A tlangpuia mi ni ka hril chau. Hmara chau ka hril nawh. Tribal pumpuia mi ni ka hril. Chuleiin chun mihai ta dinga ṭhatna, midanghan sawrkar le kara a lo umhai ta ding khawmin an dit tawka kei hek thei khawm ni sien la, mipuihai chanpuol dinga pek chu petu indik tak hai kha ei subject bu le inzawmin a hril chu khuo le tui ṭha an ni ding a nih. Mani ta ding chauha, mani hmasiela, midanghai ta ding hmasiel sa lo ta hai khawm kha khuo le tui ṭha an ni thei naw ding a nih. Chun khuo le tui ṭha ni ding chun fahra, hmeithai, neksawra umhai hi ei hmusit ding a ni nawh, ei neksawr ding a ni nawh, kha hi Lalpan a theida hle a nih ti chu Bible-a hmun tam taka a ziek a nih ti kha khang khan ei hei khaikhawm ni raw se. Lalpan ṭul le ṭha ti po ei channa mal mi sawm pek raw se. Amen. Le, hril tlang ding a um a, group tin khan pahni hni hang ko ei ta, pathum ei hril nuom khawmin kha chu ei indang lawm lawm naw nih. Mani venghai le midanghai harsatna ei hriet phak am? Hi hi harsatna ei chu a zau chu zau a, ieng ang harsatna am ti kha mi hril pek naw a. A ṭhen chu sum le pai thila harsatna khawm um a ta, a ṭhen chu nupa kar harsatna khawm um a ta, nau le pa kar, nau le nu kara khawm harsatna um a ta, unau kar khawm harsatna um a ta. Khanghai po po kha vawizan hin inhuomtir vawng ei tih, harsatna hin. Chu chun ei ngaidan ei hril ding a nih. Mani venghai le midanghai harsatna hi ei hriet phak am? Mi rimsi, fahra, hmeithai le ṭhangpui ngaihai harsatna hi ei insunghai hrietin a um am? Ti a nih. Hrietin a um am? Ei hriet fuk hlak am? Tiin Omega hai hun ei pe hmasa ngei ei tih. Omega niin ka hriet. Hril nuom ei um am? Hril ro, hril ro. Ṭi ding um nawh. Midanghai harsatna ei hriet phak am ti ka ngaidan a chun, an lang tawk china harsatnahai kha chu ei hriet phak vawng ka ring. Amiruokchu mani senga sungrila harsatnahai kha chu ei nei senga khanghai kha chu ei va hriet phak ka ring nawh. Chun mi rimsi, fahra, hmeithai le ṭhangpui ngaihai harsatna hi ei insunghai hrietin a um am? Ka ngaidan a chun, hriet chun a um ngei a nih, kei khawm ni sien, nangni khawm ni inla ei hriet fuk seng chu ka ring. Amiruokchu an harsatnahai le an rimsiknahai kha va sawmdawla ṭhangpui theina le iengkhawm ei thaw thei naw khan chu hriet fuk khawm kha hriet ngai loa um thei ngai a nih. Ka lawm e. A ṭha, midang a hril nuom ei lo um am? Hun ei inpek sawt bek bek naw ding a nih a, ei fe pei ding a nih. Pu Andrew. Mani venghai le midanghai harsatna hi ei hriet phak am tia hin ei hrietin ka dawn a. Chun a second question-na hi, kei ka ngaituo indik naw am a nih, kei ka ngaidan chun a zawna hi kim rak nawin ka hriet a. A khela hin iemani la um sien la, la um ding ang deuin ka ngai a. Mi rimsi, fahra, meithai le ṭhangpui ngaihai hi, ṭhangpui ngaihai harsatna hi ei insungahai hrietin a um am ti khela hin, ei ṭhangpui hlak am a naw leh ti iemani um sien la, tiin ka ngai a. Ka va ṭhangpui le ni loin, a question hi kim naw ruotin ka hriet a. Chuleiin chun, a question ang zawng hin ka hung dawn el ding a nih. Mi rimsi, fahra, meithai le ṭhangpui ngaihai harsatna hi ei insunghai hrietin a um am? Ei hriet, tiin ka dawn a. San a khela hin, ei hriet chu ei hriet, tuta ka hmaa ṭhalai member hung hril ang deu khan, a hriet chu ei hriet, amiruokchu va ṭhangpui nuomna lungril kha a zo a zai chu nei nei naw a, iemani ei sung le kuo hnai zuol deu, ei inlaichin deuhai kha chu ei va ṭhangpui a. Siet an tuok khomin ei va fepui a. Ei thei angin ei thlamuon, amiruokchu khawsung mi khom ni tho si, ei hmelhriet khom ni tho si, ei ngaina bek bek lohai kha chu, an harsatna chu ei hriet, amiruokchu va ṭhangpui nuomna lungril kha ei nei naw a nih. Chuleiin chun, a question hi ei hrietin ei um am ti hin a tawp el a, kei ka lo man fuk rak naw am a ni ka hriet nawh. A khela hin ei ṭhangpui hlak am a naw leh ṭhangpuina lungril ei nei am ti ang deu question la um sa sien ti kei ka ngaidan a nih a. Chuleiin chun hi a zawna ang dungzui chun ei insungahai khom ni sien la, a naw leh a ṭhalai telpui khom ni sien la, ei um khawm chang, tu mani harsatna deuhai chu a hriet chu ei hriet a nih ti chu ka zuk dawn el ni raw se. Ei ngaituona lo zau nawk zuol deuna dingin ei pastor-hai kha, anni kha chu point an nei naw ding a nih. Ei pastor-hai kha a hril nuom ei um am, hun ei pe hmasa ang ka ti. Kei hril ka ti. Mani venghai le midanghai harsatna ei hriet phak am ti hi ei khawtlang inenkawlna, society-in kei ṭhuoi dan enin, kei chu ei hriet phak hlein kei hriet a. Eini Zo hnathlak a bikin Hmar le Mizohai hi tlawmngaina insang tak nei ei ni a. Tlawmngaina hi midanghai ṭhangpuina sawmdawlna dinga ei pi le puhai hun a inthawka ei lo nei ta ni a. Chun tlawmngaina ei hril hin chu humanitarian aid, social action le a hun zawm vawng a ni leiin, mani venghai le midanghai harsatna hi chu ei khawtlang, ei society enin ei hriet phak chu niin ka hriet ti kha point pakhatna ni sien la. Pahnina, mi rimsi, fahra, meithai le ṭhangpui ngaihai harsatna hi ei insunga ti ni a, insunga. Insung a nawlpui chun ka zuk hril thei naw lai zingin, tam tak hin chu mi rimsi, fahrahai hi chu ei hriet an naw am a ni. Meithaihai ṭhangpuina dam, mi tam tak chun buzem dam an inphurtir hlak a. Mi rimsihai dam in ei bawl pek a, ei hriet niin kei hriet a nih. Poimaw kei ti tak chu vawizan ni hin khuo le tui ṭha ni ding chun hienghai po po hi takrama phursuoktu ei ni pei ding a nih. Ei chawimawi, ei chawisang, ei sukvul zing ding a nih ti kha hei hril la nuom kei ti a. Chuonghai chu tawiten kei hril a nih, ka lawm e. Le, lawm a um a. Agape hai hang pe nawk ei tih. Ei hril tum po po an lo hril vawng am an ta maw an le. Agape. Ngaidan ṭha deu deu nei ei um ding a nih ka ring a nih. Dek pawp ei tih. ei um naw maw. A mei le zuk hawng nawk zuk. Mani venghai le midanghai harsatna hi ei hriet phak am ti hin, vuongna ei vuong chun, vuongna hin thil inziek pakhat a um a, nangin parachute a ni kha, nangin i chang hma khat chu midang pe naw rawh ti ang deu hi inziek a um hlak a nih vuongna hin. Parachute ni sien la, annawleh oxygen in khat ang kha. Chu umzie chu nang le nang inhmangai ang bawkin i venghai hmangai rawh a ti ang deu khan mani inhmangai phawt a ngai tina ang deu hang ni ding a nih a. Chuleiin chun mani venghai le midanghai harsatna hi ei hriet phak am tia hin mani, kei ka ngaidana chun mani harsatna khawm chieng taka hriet lo hi tam tak ei um ka ring a. Mani harsatna annawleh, awlsam dan taka chun piengtharna thua khawm ni raw se, ei problem tak khawm a hriet lo tam tak ei um el thei a nih. Mani hman ei hriet naw chun chu midanghai harsatna va ngaituo phakna hi a um tak tak ding am a nih ti chu kawng khata ngaituona ka nei a. Annawleh a ṭhangpui zawnga, ṭhangpuina tieng pang a ni chun chu, a khawtlang chun ei thaw dia chu, ana chu a tak tak pa hi chu a phak chiam ti chu ka ngaidan ka zuk hril ve reng reng a nih, inkal rukin. Ṭha khawp el. Thlirna tukver danga mi lutpui a lawm a um hle. A ṭha a nih. Ei um ta naw maw? Annawleh Alpha hai pek ngei ei tih. Ka ngaidan hei hril ve lang. An dik. A pakhatna lema khan, mani venghai le midanghai harsatna hi ei hriet phak chin a um a. Ei kohran khawm sawmdawlna thawlawmhai, mi ṭhangpuina ding nei dawl hlak a. Mimal taka khawm mi ṭhangpui hlak tam tak an um a. Chun, ei hriet phak kher lo a, mi va ṭhangpuihai khawm an um hlak a nih. Chun a pahnina dinga khan, pu tienga inlang harsatna tuok tam tak ei um a. Chun insunga harsatna tuok tam tak hrietpui khawm ei um a, ana chu mi ei venghai, ei inkawlhai annawleh ei khuohai an harsatna ei hrietpui lohai khawm tam tak an um a nih. A dang a thisen ṭha deu ei lo um am? Ka ngaidan hei hril ve lang. Hi taka hril thlang ding zawna pahnina a um a. A pahni hnia hriet a ti hi. A ziektu hin a lungrila action khawm a ṭhang sain ka hriet a. A san chu a subject hung ziek dana inthawkin hriet a ti khan lungril hrietna ringawta tawp ni lovin action-in thil ei hriet reng reng chu action-in a zui ngei ngei hlak a nih. Chu chu a hril kawp ve ve niin ka hriet a. Ei hriet phak a um a, ei hriet phak naw um bawk a nih. Mani venghai, midanghai a ti hin, midang ei ti chun mihriem chu ei hriet seng naw a nih. Ei veng, ei khuo le venghai khawm ei hriet seng naw a, ei hriethai chu Kristien ei ni a, chun nakie ta hrila um ta ang khan. Eini ei hnam lem chu inṭhangpuina, insawmdawlnahai hi ei thei tawp chun ei thaw ve a nih. Ei hriet a, ei thaw bawk a, ṭhangpui ngaihai khawm ei ṭhangpuiin ka hriet a. Chu el khela insungahai khawm ei hrietin ka hriet. Insung tam tak chu mi ṭhangpuina kawnga khawm ei lung suok a. Chu ruol ruol chun limit nei seng ei ni a. Mi ei ṭhangpuina hi thei tawk ei nei ve seng a nih. Ei theina bak kha chu phutin ei um am a ni aw, ei theina chena ei thaw khawm kha a ṭha ve tho naw am a ni ti chu ka ngaidan ka zuk hril a nih. Point a um ta naw a, chu la hung hril ve reng reng ka ti, ka zuk hril nuom ve reng reng a. A tlangpui thua ei zawna khan hriet le hriet naw kha a min don a, aw le aw ei tia zo el thei a nih a. Tlangpui thua donna ding chun chu aw ei ti deu vawng ka zuk ring a, ei hril tahai khawm khan aw hung ni deu vawng a. Amiruokchu ei hriet naw ti tieng pangin ka zuk hril nuom lem a kei chun. Ei subject vawizana ei inchuk hi ei zirtirtu khawm khan a mi hung hril ta a. Chun hi va a zieka khawm khan khuo le tui ṭha definition kha mi pek a. Mani chanpuol hre a, midanghai chanpuol inza pek mi a nih tihai kha a mi hril pek a. Ei khuo le tuihai, ei khuo le venghai, an harsatna, ei nakawr le ei mita ei va hriet el kha a ni naw el ding maw ti ngaidan ka nei a. An harsatna ei hriet ringawt a, amiruokchu an chanpuol ei inchu pek zing a, an chanpuol ei lak pek zing chun chu an harsatna ei hriet naw a ni el naw am a ni ti chu kei ngaidan ka nei lem a. An harsatna ka hriet an nawm chuonghai chun bufai an nei nawh, annawleh gas an harsa ti inla, mi hausa tak tak BPL-a um ei um zing tho a nih. Kha kha lei kha ei khawtlang ngirhmun a ni chu chu. Tam tak ei um ding, ei va tiem naw a chu. Thil ṭha thaw ei tihai hi chu fraction tlawmte chau ni ngei tih ei thaw taluo. Amiruokchu ei tam naw ding, a zuk generalize zawnga hril ding chun chu. Chuleiin chun harsatna hi ei mit le ei nakawra ei hriet hi a ni el naw hmel de aw, hrie inti zing siin, mi harsahai, mi rimsihai, an chanpuol ei inchupui zing, ei lak pek zing a ni chun chu, an harsatna hi ei hriet tak tak naw a ni hmel de aw ti chu kei ka ngaidan a ni a. A pahnina khawm kha chu tho chu ka ngaidan a ni a. Insunga khawm ni sienla, ei ṭhenumhai harsatna ei hriet, ei nakawrin ei hriet, ei mitin ei hmu, amiruokchu an harsatna kha sukkieng amanih annawleh an chanpuol ei inchupuina, ei lak peknahai kha ei suktawp chuong si naw chun chu, an harsatna chu ei hriet tak tak naw a ni el naw am a ni ti chu kei ka ngaidan a nih. Ka lawm e. Logos. A ṭha, ṭha. Zuk hril nuom dan ki ka nei ve a, ei question hi pakhatna le pahnina hi hmun khata hril kawp theiin ka hriet a. Mani venghai le midanghai harsatna a ti le, mi rimsi le fahra meithaihai a ti hi, hi hai hi ei venghai le midanghai a tihai le hin thuhmun vawnga ka zuk sie a, voi khatin ka hril zo ding a nih. Midanghai harsatna, kei vawizana ka hril nuom dan chun, khawsung khawtlang ka hril tum naw, ram le hnam thila ka hril tum naw. Ei ṭhalai subject a na, ei ṭhalai sung chara ei sawr thei dan ding le ka lo hmu dan ka hril tum a nih. Sielmat Aisai Christian Ṭhalai Pawl hin midang harsatna ṭhangpuina hin voi tam tak kut a rawl a, a ṭhangpuina sa khawp el a hmu theiin, Pathienin a thei da lo dingin ti ngei tih. Tukhawm hin fashion tieng pang ni sienla inkhawm ei hei fe a. A rethei tak pa le a hausa tak pa ang khata fe dingin dan le dun chu um ṭhak nawh. Inchei dan kawnga, hi hi chu a class an sang bik taluo tia bik ngam naw ding an um nawh. Chu mi retheihai ei zuk ṭhangpuina pakhat ve a nih ka hmu dan a chu. Chuleiin, chu chu a number pakhatna a nih a. Pahnina a ding khawm chun chu chu ṭhalai sunga ding tho chun fahra rimsihai ṭhangpuina hi min thina a tuok a, ṭhalai sung, ṭhalai member el ni loin kohran member-a thina mang ang an tuok chun ṭhalaiin an hmatieng kut a rawl a. Lusun sungkuohai ṭawngṭai peka sunpuina hun a hmang ngei ngei hlak. Chu chu a hrietpui zie ka zuk hril nuom a ni chu. Ṭhalai context-a ding char a nih. Chu chu mi rimsi le fahra meithaihai za a zan ṭhangpui naw sienla khawm, hrietpui naw sienla khawm an harsatna a ṭhangpui hlak a nih. Sielmat Aisai Christian Ṭhalai Pawl hin mi rimsi fahrahai a hriet fuk zing a nih ti hi vawizan hin ka zuk hril nuom a nih. Ka lawm e. Logos hai. Hun ei pe nawk ei tih. Vawizan ka hun khawm phutna chau ni sien la khawm, ei subject le inzulin an hung hril tahai popo kha ka zawm el khela ngaidan chi dang deu pakhat ka hei zep sa nuom leiin ka la hei ngir ni sien la. Tuta ei inchuk, mi retheihai, mi rimsihai, fahrahai ngaisak tia khan, Pathien thu na min chuktir hi, tulai generation ṭhanghluihai khan chun lo thaw nasa a. Entirna dingin tlangramhai tuta kei khawm ka zu um 2012-13 khan ka zu um ve a, Senvona. Ka zu hmu pakhat chu, aithieng bil khu lien deu deu an nei hlak a. Aithieng an cho hin fai tawtin an cho ngai naw nih. A hnunga miin, mi harsa deuhaiin an irut thei ding hi an hla hlak a nih. Hi hi kan dawn a, eini tienlai pi le puhaiin an lo thaw dan reng, harsahaiin an hung rutna ding kha. A tiksi deu, iemani deuhaiin hla ṭhak lo a, annawleh voi khat an cho hnung, a neitu vekin an va cho nawk hai kha chu an dem nasa hlak a nih. A san chu kha kha an sie pek kha chu mi harsa amanih, annawleh mi rethei deu amanih, hmeithaiin amanih, lo neihai kha, in loa, in aithieng khat ṭo rut dingin kan fe ding a nih, an ta permission an lak a an zu rut hlak a nih. Kha kha mi lo an fe a, rut ding um ṭhak lohai kha chu mi iemani taka an ngai hlak a nih. Chu chu umzie chu, a hranpain, eini lai generation huna ding chun tun entirna ding neinin hlawhai amanih ei lo nei ta a. Bible-in Pathienin a min chuktir dan ka hriet suol a ni naw chun chu mi harsa le pasiehai, hmeithaihai hi ei nei popo ei pek ding lem chu a ti naw. Amiruokchu chan an nei ve ding a nih a tina hin, a chan a ti kha a ieng ang zawng takin am ning a ta ti kha ka lo ngaituo ve hlak a, ka lo hmu dan chun, hunahai dam, ei nu ei pahai damin lo hma an lo nei a, kha kha taka mi tlawma zawng dam an lo pek a, a thlawna an lo ṭhangpuihai khawm kha chan a ni ve tho a. Einihai chun lo chu ei nei ta dal thei a nih, amiruokchu sinhai amanih, inhlawdawkna fak le dawn, income ei nei a ni chun chu khanghai kha mi popo ei va pek thei naw ni khawma, hi hi taka Pathienin, Bible-in a mi kawt dawk pekhai hi chu ei thei china chu, iemani chan, an chanvo ding a tam, an sang, amani a tlawm thu ni loin, pekna chang hi ei hriet ding a nih ti hi tulaiin a tharin hei hriet inla nuom a um a. Ei society-in ei thaw hlak a nih, einihai chu tlawmngai hnam ei na ti el ni loin, annawleh ei insunga ei nu le pahaiin a min chuktir leia ei thaw el ding ni loin, Bible-in a min chuktir hienghai hi chu kohranhaiin ei ngaituo dawp dawp ding le an ta ding hin chan hi an ei siem pek ve ding a nih ti hi chieng deuin vawizan hin zuk hriet inla, a hriet zawnga le insunga tam tak lem chu mi hriet lo khawma kut rawl zing zing khawm ei tam, thil peka kut rawl dam, ṭawngṭaina dam, a langa changa thaw khawm ei tam. Khang kha chu ei insunga mi na, eini future pei einihai khawm insung la hung indin ding dam ei la hung ni ding a na. Chuong hunhai chun hieng ei thawna sanhai hi chieng takin hriet inla chu harsatna, sawmdawlna, khuo le tui ṭha nina hi ki dang dang a um lai zingin hi hi pakhat a ni ve el naw ding am a ni ti chu ka ngaidan ka la hei hril ni raw se. Dang ei lo um am? Logos. Le a pum hupin ka hril naw chun ka in naw ding a nih ti ei um chun, ka daki han ka lo ngir hman naw a na. Ka in thei naw el ding a nih, kan zana ka khuovar el ding a nih, ka hril ngei ngei ngai a nih ti ei um chun hun lei hawng nawk zawk ei tih. Ei um ta naw maw? A ṭha ngai ti kha, ei ngaidanhai ei hril a. In reng khan in indik vawng a nih. Amiruokchu thlir dan hran hran a um a. Hi a ziektu khan ei hriet phak am ti hi ei pastor khan a ni ngei. Hriet ti hi thaw ti le ang ti naw, thaw le khan ngai thei ni a ti a. A ziektu pa hi ka lo indawn hman naw leiin kei khawmin ka hriet chieng chi naw a. A ni thei tho a. Chun, a ni naw thei bawk a. A ieng po khawm ni raw se. Ei hrilhai kha a ṭha a. Sunzawm zing ei ta. Zawm zing ei ta. Mihai ta dinga luong suok. Ei lo la luong suok nawna a lo um a ni khawmin, khuo le tui ṭha ei ni theina ding zawn chun mani mimal khawmin luong suok ei ta. an harsatnahai ei lo lungsuok thei naw tawp a ni khawmin, midanghai farahai ta dinga poi hi chu ni naw hram ei tiu. Midanghai hmun hlu zawng, Pathien le an inkara, Pathien an bel thei naw ding khawp khawpa harsatna intluntu ni naw ngei ei tiu a. An ni tin nun fak zawngna zawng khawm ni raw se. Tulai lem chu, iemani zat, hmun hran hran ei zuk um zu zu a. A ṭhen lem chu, dai an siem ṭha zatin inchi 3 inchi 4 chun ram a pung zie ni chu. Hi ngai khawm hi khuo le tui ṭha an ni thei naw reng reng. Ramri sawn lem ei chu Lalpan a thei dan u thaw chin ṭhang naw. Ei pahaiin an lo sawn hlak a ni chun khap vat ro. Khuo le tui ṭha ei ni naw ding a nih. Pansak pantlanghai ta ding khawma a thu ei ni ding a nih. Chuleiin chun, ei theina zawng zawnga ṭawngṭaina khawm ṭhangpui ei ta, a ni ngei, mihriem chu limit nei ni ti kha inhriet ta. Chuleiin chun, ei lo thaw ta sa kha sunzawm ei ta, mi rimsi farahai meithai khawm, ṭhangpui ngaihai, an harsatnahai khawm, taksa ram taka ei theina a lo phak naw ni khawmin ṭawngṭaina ei hriethai khawm ei ṭhangpui theina a nih. Chun, a ni e, a tak rama, sum le pai thila khawm ei lo va ṭhangpui thei naw ni khawmin, an hmadaltu chu ni tum naw hram ei tiu ti chu ka lei hril ni raw se. Kha chen khan hang dit tawk ei ti, ka lawm e.